Fowler ont toujours été à Santa Lorena. Ça a été une des premières familles à s'installer ici à l'époque où il y avait encore que des ranchs. Et du bétail, à perte de vue. Laisse-moi raconter. Ok. Donc, Zebedial Fowler est venu ici élever du bétail. Ce que tout le monde faisait puisqu'à l'époque ça payait. Manque de peau pour lui. Rien ne poussait sur ces terres. Il y avait un truc pas net au niveau du sol, comme un maléfice. Rita, je leur explique pour les Fowler. Lizzie, j'apporte des brownies pour toi et tes invités. Ah ouais, je dis pas non. Tu vois, ma grande. Tiens, Je peux finir mon histoire? oh, je t'en prie. Bobby Fowler est toujours vivant. Où j'en étais? Comme un maléfice dans le sol. Voilà. Ces bêtes se sont mises à mourir sans qu'on sache de quoi. Et toutes elles se décomposaient. Zeb a survécu en travaillant comme croque-mort à la ville. C'est lui le cimetière, il l'a construit. Et les Fowler sont embaumeurs de père en fils depuis cette histoire. Et Bobby... Ah, exact. La famille a fait marcher l'affaire des pompes funèbres jusqu'en 62. Emmeline et Franklin Fowler en ont hérité. Ce sont les derniers Fowler avec, si t'as bien suivi. Bobby. Bingo. Le hic, c'est que Bobby grandira pas et n'aura jamais d'enfant. Parce qu'il est horriblement difforme. Il a un affreux bec de lièvre, il est muet et ses mains sont toutes tordues. Ses parents le maltraitaient, ils lui faisaient subir des sévices, chaînes, allumettes et même avec leurs outils. En ville, tout le monde le sait. Mais il n'y a aucun moyen de le prouver. Et le jour où Bobby fête ses 8 ans, pouf, il disparaît dans la nature. Ses parents l'ont tué. Ça, c'est ce que tout le monde a cru. Il s'écoule quoi? Une dizaine d'années? Quand Emmeline et Franklin Fowler sont retrouvés morts, le crâne explosé. Depuis ce temps-là, les gens sont persuadés que Bobby est toujours vivant. Ils l'ont enfermé dans une tombe, mais il est resté en vie et la nuit tombée, il erre. Il est habitué à vivre dans un tombeau. Sa peau est livide. Et Et il voit dans le recouvre noir. son visage d'un linceul maculé du sang des autres.